Eh kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan buaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gua subscribe. Ya, padahal ada saldo ini di dana gua. Tapi ini kan bulan puasa ya. Ya tahan aja kali ya buat malam. Bisa kali ya main. Tapi bete juga ini. Kagak ada bocah yang pada keluar siang-siang begini. Mainin aja kali ya. Udah, mainin aja. Mumpung gak ada yang lihat ini. Kalau nunggu malam, keburu gak gacor aki-akinya. Jangan anak muda. Ingat, ini bulan puasa, bulan suci Ramadan, nggak boleh dikotori siang atau malam. Dah, bagaimana nih ya? Toing, lu masih ingat kan ketika 5.000 ditembak 500 dua kali? Yah, adalah. Jadi terkenang gua sama kalian 500. Jangan Toing, belum tentu semua akan terulang. Semua hanya rencana bandar dan tipuan admin. Iya, gue juga tahu. Tapi gue bete banget ini, kagak ada temen lah. Udah, mumpung sepi, nggak ada yang tahu Toing. Kapan lagi ya kan siang-siang nyelot? Jangan Toing, orang boleh tidak melihat, tapi Tuhan maha melihat Toing. Yah, adalah. Jadi gue kudu bagaimana nih dah? Udah, gue mau balik dulu dah. Mau tidur. Mumpung masih siang. Tapi gue mau ke warkop Pomari dulu ah. Kali aja ada bocah di sono. Buset dah, sepi juga di sini bocah. Lah, siapa ini ya? Ketinggalan. Malan masih penuh lagi. Malan seger banget. Dah, masih dingin kayaknya itu. Udah minum aja nah Toing. Mumpung sepi nggak ada orang yang lihat. Jangan Toing, orang boleh tidak melihat, tapi Tuhan maha melihat Toing. Seger, seger. Sabar, sabar. Pokoknya gue nggak mau kejebak rayon setan ini. Sorry ya Tan, gue udah putus hubungan sama lu dari semenjak gue niat mandi puasa. Ah, Nora lu Ing, gak gaul lu. Mana Toing yang gue kenal yang suka bilang tembak ki, tembak. Petirmu adalah keindahan ki. Jangan Toing, semua itu biarkan jadi masa lalu yang kelam. Kini saatnya Toing yang polos tidak kenal apa itu judi bangkit kembali. Lu songong banget sih. Dia kan udah temenan lama sama gua. Jadi tolong dong biarkan dia memilih untuk mengikuti siapa. Lah, baru ini gue denger setan sopan banget pakai minta tolong. Wah, kakak. Lu dengerin nih ya. Ini udah tugas gua, bro. Dan lu juga punya tugas, bro. Jadi jangan saling usik ya. Buset ya, udah. Ngapa jadi lu yang pada berantem? Ini gua bagaimana jadinya? Pikirin juga lah gue ini. Buset ya. Buset, lu masih waras kan, Ing? Coba gua pegang pala lu. Lah, kan adem ya, kayak pantat gua. Kalau ngoceh-ngoceh sendiri sih. Kagak wer. Gua lagi menghayal aja tadi. Habisnya kagak ada temen lah gua, sendirian aja dari tadi. Lah, lu kagak puasa, Ing? Mata lu retak. Puasa lah. Seorang Toing kagak puasa. Malu lah sama bocah SD. Lah itu es apa? Malah masih dingin lagi. Dah. Jadi anu gua. Lah, tahu dah. Orang gua juga baru sampai, wer. Tadi gua nongkrong di sana sepi bener. Jadi gua pindah kemari. Ada es di sini. Mungkin bocah ledok kali habis nongkrong di sini, wer. Het, percaya kagak percaya sih gua. Tapi bodo amat lah. Itu urusan lu sama Tuhan, Ing. Iyalah, orang gua beneran puasa masa gua nggoro apa? Lu cium aja nih mulut gua kalau kagak percaya. Gua bisa-bisa pingsan 7 hari 4 malam gua yang ada. Akhirnya ada temennya juga gua. Gua udah bolak-balik dari rumah ke warkop Pomarni nyari temen. Akhirnya ada juga lu di sini, Ing, wer. Udah embat itu es, mumpung ada temennya. Jangan Toing, mungkin dia hanya mencari teman nongkrong, bukan teman jebol. Ya berisik lu pada. Buset, gua ngomong udah dikata berisik aja. Tahu lu, Ing, gua kan cuma curhat kalau gua nyari temen nongkrong. Bener juga apa kata malaikat, kalau kau cuma nyari temen nongkrong doang. Kagak, Uk. Bagaimana ya jelasin ya? Udah lu kagak paham udah, Uk, caranya. Lah, lu kagak puasa, Ing? Mata lu 3. Lu kagak ngiat gigi gua sampai kering begini. Dari dulu juga gigi lu emang udah kering, Ing. Soalnya kejemur mulu di luar, kagak pernah lu masukin. Wah, kakak. Lah, terus itu es apa? Lah, tahu dia. Gue baru sampai udah ada es di sini. Wah, iya, gua baru inget, Ing. Itu es gua, Ing. Wah, kakak. Tadi gua nungguin lo di sini sampai bosan gua, Ing. Wer, bolak-balik nyari teman bukber alias buka bersembunyi. Eh, kagak ada lu berdua. Ya, lah. Udah ah, gue pulang. Yang ada iman gue goyang dangdut ini. Kalau di sini aja. Tahu lah, Wer. Udah biarin aja. Kalau kita jalannya ikhlas juga kagak bakalan terpengaruh, Wer. Atau tergoda, Wer. Tapi tetap aja, Ing. Kalau dia minum di depan muka kita, yang ada kita hilap, Ing. Ah lah, Wer. Lemah amat iman lu. Dibang orang minum doang hilap. Bukan hilap pengen minum juga, Ing. Tapi mau nonjok, paham kagak lu? Eh, buset, galak amat, Wer. Kagak boleh galak-galak, Wer, bulan puasa. Ah, bodo amat ah. Daripada gue emosi di sini, terus mempengaruhi puasa gua, kemudian gue balik tadarusan. Dokter bedah makan ketan. Dia ada setan. Ing, kita ngapain ini, Ing, yang enak? Tahu, gue juga bingung, Ok. Eh, kalau bukan bulan puasa, enak ini kita ngopi, Ing. Lah, ngopi-ngopi aja, Ok. Lu kan kagak puasa, Ok. Kagak enak gua, Ing. Masa gua doang sendirian yang ngopi, terus lu ngeliatin doang. Udah, mumpung ada temennya toh, Ing. Kapan lagi bisa minum siang-siang? Udah gitu, seger lagi. Jangan toing, anggap aja dia sumber pahala karena udah memberikan ujian iman agar pahala toing terus bertambah. Seger, seger. Eh, sabar, sabar. Anggap aja di sumber pahala buat gua. Tapi, yaelah nggak pakai tap-tapin udah. Kudu kuat gue nih. Eh, lu kagak bete apa, Ing? Nonton HP aja. Daripada gue nontonin lu minum es, mendingan gue nonton ceramah, dapat pengetahuan agama gue. Ya ilah, gue juga pengen puasa, Ing. Tapi gara-gara emak gue kambuh, Ing, gue jadi minum obat tadi pagi. Gue mesen es lagi dah. Pomar, mesen es lagi dong. Buset dah kau, udah dikit lagi mau maghrib, masih minum es aja. Kagak ada malu-malunya lu. Ya ilah, Po, buat buka ini saya. Udah itu bikinin, Po. Iya udah ya. Nih Uk, es lu. Oke, makasih Pomar. Eh buset, udah lain lagi aja warnanya. Kudebak, rasa melon itu ya, warna hijau. Bukan, Ing. Ini rasa jambu bol. Lah, ilok apa? Es rasa jambu bol. Bagaimana rasanya itu? Lah, cobain aja nih, biar lu tahu. Buset dah, gua kan lagi puasa, Uk. Terbatal lagi puasa gua. Buset dah, Ing. Seger banget ini, Ing. Yakin lu nggak mau? Eh, setan kau, percuma lu mau godain gua bagaimana kek? Iman gua masih kuat, Uk. Malah seger banget lagi itu. Yakin lu, Ing? Iman boleh kuat, tapi imin lu lemah, Ing. Wah, kakak. Udah ya kita balik, Uk. Malu siang-siang minum es di muka umum. Ntar kalau ada yang ngeliat, gue yang malu, Uk. Kan gua yang gak puasa, Ing. Kok lu yang malu? Ya kan lu minum es deket gua, Uk. Ntar kata orang-orang gua aja yang kagak puasa. Udah ya kita balik. Ntar malam kita bangun sahur lagi, Uk. Lah, ini es gua gimana? Malahan baru gua beli. Ya lah udah biarin, ngutang ini. Emang gak malu lu bawa es siang-siang? Ya udah, ayo Ing kita balik. Ternyata seger juga. Ayo lu Ing, ketahuan minum lu ya. Kagak, Uk. Anu, Uk, itu. Anu, Uk. Imin gua, Uk, yang minum, Uk. Ing, Ing. Udah gua tebak otak-otak lu mah. Wah, kakak. Gua bilang juga apa? Imin lu gak bakal kuat. Emang gara-gara lu juga setan kauk.